Ah! Che cos'è fra? Ciao ragazzi, benvenuti con il vlog, io sono Uso Oggi ragazzi siamo qui nella stream house Ahia bravo È stato fatto così, c'era la sua mano Oggi siamo qui con una mystery box Challenge Allora in pratica ognuno di noi ha scelto Due oggetti oppure due cose Strane che potrebbero essere anche Animali, questo non si sa Questo non si sa Ovviamente ha insapute degli altri Quindi loro non sanno che cosa ha scelto Io e così viceversa E perciò ragazzi iniziamo subito Il primo sarò io, perciò adesso Mi venderò giusto con le mani E vedremo anche cosa mi metteranno Ovviamente io dovrò cercare Di indovinare Ho mani pellutate zio perché c'è una roba esticolosa Io ho chiuso ragazzi Faccio un po' di video qui su Trigger Cosa è sta roba? Ma che è sta roba? Vai, posso andare? Oh, stai attento Se ci sono indovinati Fra Ti do il numero della sorella di spedito Che non c'è Prova bene Fra, c'è un po' di paura Mordesine roba Eh, non sono cose vive Occhio Non toccare, fidati Fra, ho toccato qualcosa di viscido Fra, te lo giuro Aspetta Ti dico solo che oggi siamo andati al negozio degli animali Oddio! Porca p***a Oggi siamo andati al negozio degli animali E viscide? Non morde, non morde A parte che gli hanno tolto il veneno Ma che c***o Fra È morbido, vero? Sì, forse è È troppo vicino No, ti tengo a fermi la scatola, vai Sì uomo Sì uomo Agguantalo, agguantalo Non saprei che sia Agguantalo Che cos'è Fra? Agguantalo Ma mi sembra qualcosa di vivo Fra Fai così, agguantalo Prendilo, vai, fa così Strozzalo, strozzalo Strozzalo Che va morde Se fai così morde Ma che s***o? Come morde sta? Gli hanno tolto il veneno, tranquillo Volevo Poi ci siamo andati nel negozio degli animali Volevo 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 Ma li hanno tolto Sì ma puzza anche Mamma mia Fra Ma che? Ma Fra? Ma c'è le zampette che sono piccole Che cos'è sta roba Fra? Devi indovinare Aspetta No Fra, non mi dirai che è un serpente È schifo No, i serpenti non hanno le manine innanzitutto Innanzitutto Brava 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 Mi arrivano a commentare Mi ha toccato la bocca Basta Mi arrivi Mi arrivi È finto Non lo so Guarda Se tu ci fai caso Guarda sbito in campo è uguale sbito Allora sbito Più gli occhi Sì sì Girati anzi Girati però Non devi prenderlo tu eh Voglio che uno mette usso Ok Girati Girati Oh Stai vendato Ok Girati Aspetta Girati Ma che c***o è? Ma dove hai trovato sto schifo? No zio Ma che c***o è tec? Ma dove hai trovato sto schifo? No se lo fai a me ti metto un pugno eh Fra ti metto un cartone Siamo? Senti a chi mi siedo Siamo? Sì vai sbito Sì vai sbito Vai Sbito E' piccolo E' piccolo E' piccolo E' piccolo Ragazzi io non so veramente Sai quel problema? Che più sono piccoli più fanno schifo zio Io lo so Che stavo morto E' stavo morto E' dopo che ho trovato in mezzo un campo e ce l'ho portato Non l'hai nemmi Adesso vomita Che schifo bra Ma perché che schifo? Ma ma poverino Però una volta alla serie mi sono fatto malissimo E' morto poverino Voi giocati con i corpi morti Ma ce l'hai preso in mano e volevi lanciarlo anche tu Ma lo vuoi seppellire Dammi il culo per scavare Ma è morto da un pezzo fra Si ma Dio buono poverino E buttalo Immagina che lo mangi bello croccante Saperisco nelle foglie Dando da mangiare alla volpe Tra con tutti i posti che ci sono lì lo devi mettere A madonna m***a Oh C'è lì lo devi mettere E poi ci mettiamo un sassolino con latti Di cosa? Di Tom & Jerry? Ragazzi andiamo con Ezze Allora chiudi gli occhi e si giri Frate lo giuro che ti porto la mia m***a Ti porto il mio sto m***o Così bollente Ti faccio mettere le mani dentro Giriti giriti Adesso vado a scegliere io Ora tocca a qualcun altro vai Per qualche Ezze? Addirittura Stai girato Il parquet porca miseria Dici quando sei pronto Eh sono pronto io Ok Vai Volevi vedere sulla carta Piano il parquet Oh bravo Vai Quando vuoi sei però devi essere uomo Cioè tocca Si Ok? Vai Quanta Vai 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 Tranquillo vai Dove sono i buchi? Sono lì Mi c'hanno paura ragazzi Oh se vuoi appiccino Eh dai è buono Beh no vai vai C***o Marmo Ma che marmo Oh fai così fai così Fai così fai così Mi punge sto ma cos'è sta roba Ma enorme fra Cioè non riesco ad entrare dall'alterato è enorme Ma che è sta roba Fai così Fai forte forte Ma che forte fra mi punge Ma cos'è il porco spino Fai così No io non sto capendo fra Non sto capendo Girala Girala È rotonda Girala Fra gira gira mi sto bucando Porco duro Giro giro C'è gli spugiglioni Ma dopo un po' trovi un buco Infila la e capisci che cos'è No Ma c'è una roba C'è una roba qua Difficile che mi spaventa Ma come viscito Cosa c'è di viscito Aspetta fai vedere cosa stai toccando Aspetta Ti posso aiutare Faccio ancora che mi sta pulsando Ti posso aiutare? Ho le ghiande d'accelerate Aspetta Ho le ghiande d'accelerate Ti sto aiutando Vai tocca adesso Eh ma ho messo il buco guarda Eh si che così lo trovi guarda Lo trovi Vai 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 Dai c'ho paura Oh no no fra no ma pugge troppo sto str*****o Guarda basta Ti sei arreso Porco spino Oriccio Eeeh Mi hai buccato l'occhio Guarda la madre Mi hai buccato l'occhio Guarda la madre Faccia qualcosa di viscito Eeeh Me lo dà un bel bacino Ma di me la roba vicina Balsamato Eeeh Ma cos'è quel bacino qua? Mi usci palla? Si Ma ragazzi Scentissimo Non capisco Scentissimo Il signor thek Sbocca la m*****a Convecchi tutte le peggio valentie Hai fatto il capiamo Che schifo Ti spiego la forma E' una cosa che tu Man mano che vai trovi un buco E tu devi entrare in quel buco Nel vero senso della parola Nel volto ci sono le spine Nel volto ci sono le spine E nel centro c'è il fiore Fa veramente schifo zio Mi arrendo Mi arrendo Ho così da meno canta Mi arrendo Non puoi ancora No io mi arrendo Non so che cos'è Non mi sento bene Alzo Tre Due Sì sì alzo Fra non mi sento bene Ma dai ma non è un cavolo No c'è il topo Tec Ti arrivi addosso Oh Oh goddio No me l'ha tirato veramente? Sì Dov'è? Dov'è? Gira Ma hai toccato la mano che schifo Oh togliono togliono Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Te lo giuro Che schifo No te Non lo dico Basta Oh divento violento Divento violento Spacco tutto Madonna Che schifo Adesso vedi quello di buttare le lezze Ma ti tocca? No dai oh No no Ti ho ti canto un funo Giuro Una bestia Oh fravi Un animale giuro Tu arrenditi a me E io non ti faccio Arrendi a terra Arrendi Vai no Surrendi No fai lontano Fai lontano Fai lontano Fai lontano Fai lontano Mi amo Aiuto Fra Fra Allora appoggia tutto No Stai indietro Stai lì Mi metti su Fra Ti sbaglio gli occhiali Appoggia tutto Oh no Fra 3 secondi 3 2 1 Così Mi arrendo Mi arrendo Mi arrendo No Tè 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 Grazie a tutti.